baeqv gorngv ziouc waac aqv. Ok, yie mbuo yiem naaiv caux jienv bun sen wuov, da'bieqc naaiv ninh mbuo nyei jiu-hungh kuotv daaih. Mangc ninh mbuo jiu-hungh kuotv zoux cing-jaa nyei dorngx aqv. Ok, mangc gaax oc mienh muoz aac. Yiem nyic guoqv fai haaix dauh fai yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv fai mbuo buatc liuz norm clip naaiv nor, mbuo gunv daaih oc, daaih duqv. Wherever we can sit. Buatc yietc zungv muoz-doic yie mbuo hitv zinh dorng yiem zengv Jaqv. Ndau wuov aa baeqv mbuo heuc Jaqv orqc. Yie mbuo zinh dorng yiem zengv naaiv Jaqv, yiem zengv nzangv mingh loh. Yiem ndau wuov daaih ndiev Duonh Zou naaiv, Hạ Long naaiv. Yie mbuo cuotv bieqc nyanc hnaangx loh. Cingx taux yietc zungv mienh muoz yie mbuo nyanc. Naaiv yie mbuo zinh dorh yiem naaiv Hạ Long naaiv. Yeah, and 天, 天 that means the sky or the heaven. Yeah, and 公, that means the cave. Yeah, so the 天公 that means the heavenly palace cave. So what is the reason why we call it the heavenly palace cave? I don't have no idea. Yeah, actually it relating to the dragon. Oh, remember? Yeah. So you remember the legend that I told you on the bus? Yeah, with the name Hạ Long Bay, the place where the dragon flying down. So actually before when the dragon is flying down here, it's not only one dragon, but also Ih zanc naaiv yie mbuo zinh dorng yiem Vịnh Hạ Long oc, mienh muoz. Ziux diqv dien nzangv daaih bun mbuo mienh muoz mangc. 今日隔晒呢邊凍添啊，佢有冷氣嘅，感覺好似 係啊，仲涼過屋企個冷氣。 夜晚要冚被。好熱啊，大家開風扇先。 Naaiv, maaih mienh camv gorx. O, nzueic oc. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv maaih baeqv mbuo, baeqv gorngv joux waac hnangv. Ok, yie mbuo yiem naaiv caux jienv Bun Sen wuov, da'bieqc naaiv ninh mbuo nyei jiu-hungh kuotv daaih. Mangc ninh mbuo jiu-hungh kuotv zoux cing-jaa nyei dorngx aqv. Ok, mangc gaax oc mienh muoz, yiem nyic guoqv fai haaix dauh fai yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv fai mbuo buatc liuz norm clip naaiv nor, mbuo gunv daaih oc, daaih duqv. Laengz zingh oc baeqv. Maaih bun daaih, bun aac, bun norm nduov. Yietc, i, buo. Yietc, i, buo. Wuov za'gengh nzueic gorx, maaih. Yietc, i, buo. Yietc, i, buo. Kaaix naaiv nzueic gorx. Wuov, nzueic haic. O, bangc kaax naaiv nzueic gorx. Yaac ziangh. O, ga'naaiv mienh muoz mangc gaax nzueic gorx. Ziangh ziangh nyei. Za'gengh la'sic ziangh nor. O yoc, nzueic gorx. So over there, before I let you. Yie laaic leiz. Okay, let's consider this one, okay? Now. Ndorm kuv guanc ninh maaih yietc baaix wuov, maaih dauh dorn maaih dauh sieqv. Gan zeiv haic ninh mbuo gorngv. Naaiv, naaiv se yietc baaix. Liuz ndau ninh mbuo aengx gorngv, kuv guaix wuov, guaix wuov dauh se, dauh se yietc dauh mienh sieqv mienh yiem naaiv baeqc maac bi nor. Naaiv, mbuo zinh dorh mangc naaiv. Yie zungv mangc mv cuotv lorqc, mangc mv cuotv haiz ninh mbuo gorngv yiem naaiv baeqc maac bi nor. Kaav naaiv nzueic gau mienh muoz. こちら後ろには仏様、手前がマリア様。こちらがラストですけど、一番似てる観音様。じゃあ、マリア様ですね。後ろには仏様、手前がマリア様です。ラストですけども、一番似てる観音様、この辺りでございます。はい、それではこれから出口になります。